Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırımda suv basuv ketirgen zararnı tahminen on milliard rublelik dep qıymet kestiler. Bu aqta Rusiyeniñ vitse-premyer naziri Marat Husnullin haber etti. Şimdi memleketimizniñ aman-aman bütün küçü yarımadamıznıñ suv basqan regionlarına yollanıldı. Qısqa vaqıt devamında bu felâketniñ aqibetlerini yoq etip oldılar, biz alışqan yaşayış tarzına qaytamız. Zarar körgenlerge maddiy yardım berile. Bu aqta Ayşe Şulakovanıñ levhasını seyir etiñiz. Felâket Qırımğa yıldırım kibi urdı, sanki suv sorap dua etken Qırım sakinlerini kökte eşittiler. Lâkin felâket tek suv anbarlarını degil de, soqaqlarnı ve yerli sakinlerniñ evlerini toldurdı. Birinciden esirlikke Keriç oğradı. Bir sutka devamında eki aylıq yağanaqlar norması yağdı. Suv aqımı maşna ve avtobuslarnı alıp ketti. U nas niçego ne ostalos v dome. Doğrusını aytayımı, bizim eski meskenimiz ne olğanını bilmeymiz. Mebel yaldap ketti, bir şey qalmadı, iç bir şey. Qaza aqibetlerini yoq etmek içün qaraman şeerge birden bir qaç biñ adam yollanıldı. Fevqulâde quvet kommunal hızmetlerden göñüllilerce. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov suvdan adamlarnı qurtarmağa şahsen yardım etti. Yerli sakinlernen yan-yanaşa Qırımnıñ birinci şahısları, nazirliklerniñ hadimleri, Yedinaya Rossiya firqasınıñ mebusları ve göñülliler çalıştı. Keriç, küçlü yağanaqlardan daa qurtarılıp yetiştirmegen vaqıt Qırımnıñ cenübiy yalısı suv qapqanına oğradı. Büyük Yaltanıñ yüzden ziyade evleri ve doqsanğa yaqın plâjları zarar kördi. Lâkin mütehassıslar adiy grajdanlarnıñ tırışuvlarınen beraberlikte Qırımnıñ incisi pek tez ğayırdan tikleyler. Endi yalı kenarını çamur ve çöplükten temizlediler. Yuvunmaq içün plâjlarnıñ yarıdan ziyadesi açıldı, bala bağçalar da çalışıp başladı. Atta cinayetçilikniñ seviyesi sıfırğa tüşti. Yani er kes bir-birine yardım etti. Atta başqa yerlerden kelip, volontörlıq turizminen oğraşqanlar oldı. Adamlar Yaltımıznı ğayrıdan tiklemege yardım ettiler. Suv basuvnı yeñdik degende eki aftadan soñ Bağçasaray rayonı suvğa battı. Belbek ve Kökköz özenleri taştı. Server Seytbekirov Albat qasabasına bir yıl evelsi köçip keldi. Eski evçikni satın aldı. Onıñ yanında yañı ev qurmağa niyetlene edi. Qurucılıq malzemeler epsi qora ve araba qapunı suv yuvıp ketti. Problemalarımız aqqında adamlarğa çoq vaqıt tarif etmem. Körgenler özleri añlaylar. Yaqınlarım, dostlarım, sportçılar sağ olsunlar, keldiler. Bir kimse çette qalmay. Maşala. Bütün alem yardım etti. Qırımnıñ çeşit köşelerinde yaşağan adamlarnı bu qaza birleştirdi. Zarar körgen rayonlarğa gumanitar ve maddiy yardım gece-kündüz ketirile. Bugün biz mında sabun ve diger irintilerni, em de suv ketirdik. Şimdiki vaqıt 300 kişige pilâv pişiremiz. Bu göñülliler, yerli sakinler ve MÇS hadimleri içün. Qırımda suv basuv ketirgen zararnı tahminen on milliard rublelik dep qıymet kestiler. Bu aqta Rusiyeniñ vitse-premyer naziri Marat Husnullin haber etti. O em de qoştı ki, küçlü yağmurlardan soñ Qırımnıñ suv anbarları toldı, suv eki yılğa yetecek. Suv basuvdan zarar körgenlerge maddiy yardım berile, paralarnıñ kölemi er aile içün individual şekilde belgilene. Evlerniñ kapital tamiratı ve ğayrıdan tiklenilüvi boyunca qıymet kesken komissiyanıñ işleri soñuna keleyata. Bunen bir sırada bizde ğayrıdan tiklenilüvde muhtac olğan mesken sfera obyektleri endi nazarğa alındı. Zarar körgenlerge yañı evlerni qurmaq ya da satın almaq kerek olacaq. Bu işnen oğraşamız. Yaqın vaqıtta federal merkez Qırımda viran olunğan infrastruktura tolu şekilde tiklenilmesine para ayırıluvı aqqında vesiqalarnı azırlaycaq. Ayşe Şulakova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Yaltada eki afta devamında yağğan küçlü yağmurlar sebebinden suv Vadim Suproviçniñ evini basmaqtan ğayrı, onı saqatlıq arabaçığını bozdı. Öz meselesinen zarar körgen adam volontörlar merkezine muracaat etti. Bir qaç künden soñ cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov adından oña mahsus elektroskuter bahşış ettiler. Onıñ duyğularını bizim mühbirlerimiz kördiler. Selâm aleyküm! Biz sizge bahşışlarnen keldik. Bir qaç daqqa devamında böyle bahşışnı körgen Vadim Suproviç şaşa ve duyğularını saqlap olamay. Oña elektrik skuter ketirdiler. Soñ, nasıl? Bu sizge bahşış, dostum, Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı adından. Yañı naqliyatnı ögrenmek içün bayağı vaqıt kerek olur. Bu, Vadim Suproviç içün pek kerekli şey. Bir-eki afta evelsi Yalta sakini öz cartı saqatlıq arabaçığından marum qaldı. Kurort şeeri oğrağan felâket vaqtında olarnıñ evini suv basqan edi. İçerideki er şey harap oldı. Voda tekla i. Er yerden suv aqa edi, bu yerge taşa edi. Mına bu qapudan zornen çıqtım. Ağırtı olsa da, şimdi quvanam. O, Yaltada fevqulâde vaziyetniñ birinci künleri yaratılğan volontörlıq merkezine muracaat etti ve onıñ ricasını eşittiler. Vadim Suproviç, Qırım kurort paytahtınıñ faal sakini. O, Yaltada saqatlıq birliginiñ temelini qoydı ve yüzden ziyade adamlarnı birleştirdi. Er kesge yardım etmege alıştı, amma oña böyle diqqat ayırılacağını beklemedi. Öz ailesini candan seve. Böyle quvançlı habernen Yalta memuriyetiniñ yolbaşçısı Yanina Pavlenko ile paylaştı. Bilesizmi, menim Katya qızım, o mına şimdi doğdı. Böyle duyğulı daqqalarnı endi qartbaba olğan er kişi öz anasınen qayd etmege istey. Bu qadın ise endi qart bita oldı. Yaltada yaşağan er kişiniñ dostları çoq, olar da böyle quvançlı daqqalarda teşrif buyurdılar. Bizim merimiz Yanina Pavlenko özüni sıñırsız derecede merametli insan olaraq kösterdi. Ve asılında biz bu qadar yahşı olacağını atta beklemedik. Endi o daa ziyade fayda ketire bile. Sergey Valeryeviç sağ olsun, o, on kün devamında Yaltanı kene de arzular şeerine çevirdi. Vadim Suproviç ileride de şeerge proyektler amelge keçirilüvinde yardım etmege niyetlene. Maqsat, sağlıq ceetten imkânları sıñırlı, amma ğayeleri ve istekleri sıñırsız olğan adamlarğa yardım etmektir. Riyane Devletova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Yalta. Toz, kir ve tehnikanıñ ses şamatası. Eski Qırım sakinleri karyerlerni qapatmağa talap eteler. Adamlar aytqanlarına köre, 30 yıl devamında oñaytsızlıqlar yaratalar ve ekologiyağa zarar ketireler. Yerli sakinlerni daa nasıl meseleler raatsızlağanı aqqında bizim levhamız. Просто вот, я не знаю, вот это вот как вот ядерный взрыв бывает вот такой, вы представляете, вот такой столб пыли. Сколько мы боремся уже, сколько вот Георгий, Георгий Шотович вместе с нами, сколько мы воевали уже. Tütün bulutları, toz tufan ve evlerdeki çatlaqlar. Böyle allarda yerli sakinler Ağarmış dağında dört karyerde işler toqtamağanını qabaatlaylar. Bu dağ şeerni çöl yerlerinden qorçalay ve unikal mikroiklimni yarata. Evelleri aynı böyle edi. Дети боятся, думают, война началась. Balalar qorqalar, cenk başladı dep belleyler, episi evlerine çapıp keteler. Sap-sarı tütün, toz, sirenalar ziy-çuv. Er şey pek ciddiy, ekologiya zarar kördi, dağnı aşap bitirdiler. Yerli sakinler qasevetleneler, episi idarelerge defalarca mektüpler yazdılar. 2019-ncı sene çoqtan-çoq muracaatlardan soñ karyerniñ işini toqtatıp oldılar. Amma tınçlıq çoqqa barmadı, yaqın bir yıl bir şey yapılmadı. Endi bu meselenen prokuratura oğraşa. В настоящее время сотрудники Şimdiki vaqıtta nazirlikniñ hadimleri prokuratura başlağan teşkerüvge celp etildi. Teşkerüvniñ neticeleri çıqarılğan soñ, bozuvlar olsa, olarğa lâyıq çareler baqılacaq. Bu endi Aqmescit-Kefe regional emiyet taşığan yollarınıñ qısımı. Bu yerde pek çoq maşina qatnay. Yaqın yerde mektep yerleşe. İslâm Terek rayonı memuriyetiniñ yolbaşçısı Yelena Yançukova Qırımnıñ avtomobil yollar hızmetinde muracaat etti ve bu yerde dögmeli üçfeneler yerleştirilüvi aqta rica etti. Balalar içün piyadeler keçiti havfsız olması içün bu pek kerekli şeylerdir. Şimdi kerekli vesiqalar azırlana, bu sualni ögrenecemiz. Men bellesem, sentâbrniñ birinece bu meselelerni çezermiz. Regionda diqqat talap etken ve ögrenilmek kerek olğan diger sualler de bar, misal olaraq, yañı arheologik tapılmalar. Stadionda rekonstruktsiya işleri devamında yerli sakinler baş taşlarınıñ qısımlarına, keramet savutlarınıñ parçalarına rast keldiler. Alimler aytqanlarına köre, bu Altın Ordu deviriniñ eñ qadimiy musulman mezarlığından biridir. Qurucılıq işler endi toqtatıldı. Yaqın vaqıtta mütehassıslarğa arheologik tedqiqatlar keçirilüvine ruhset berilmesi beklenile. Здесь, конечно, необходимо проводить дополнительные работы. Bu yerde, elbet, qoşma işler keçirilmek kerek. Mezarlıqlarnı, qalğan tapılmalarnı ve defn merasimini temelden ögrenmek kerek. Bu müim, çünki o bizge şeerniñ evelki deviri aqqında malümat bere. O yerge Devlet Dumanıñ mebusı Ruslan Balbek yetip bardı. O qayd ete ki, yaqın vaqıtta bu territoriyağa qoruq statusı berilecek. После получения Açıq kâğıt elde etilgen soñ, men bilesem, bir ay devamında biz bu yerge qoruq statusı berilgeni, medeniy asabalıq abideleri reyestrine arheologik miras abidesi olaraq kirsetilgeni aqqında ilân etip olurmız. Tapılğan artefaktlarnı Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyine bağışlamağa niyetleneler. Anda mahsus bölük yaratılacaq. Safiye Aciumerova, Sevilâ Memetova ve Artur Çalıy, Millet içün, Eski Qırım. Qarasuvbazar rayonında yaşağan Damir Dadajanov sağlam ösip, kelecekte atta hastalığı olğanı aqqında unuta bile. Oğlançıq sekiz aylıq, onıñ birinci tip arqa adaleleriniñ atrofiyası bar. Tedaviylenmek içün dünyada eñ paalı ilâc kerek, sançınıñ fiyatı 150 million rubleden ziyade. Bundan soñ, şimdi atta çevirilip olmağan bala başqa yaşdaşları kibi yüre, çapa ve mektepke oquy bilecek. Güzel Mambetova devam ete. Tap o vaqıt, daa bir şey bilmegende, biz zarâdka yapıp başladıq. Bu videoda Damir eki aylıq, yaşayışsever ve faal bala külümsirey, ana-babasınen oynay. Bir-eki aydan soñ bala özü atta başını köterip olamaycağı, çevirilip olamacağı aqqında bir kimse tüşünmegen edi. O zaman ana-babası ilk sefer deşetli diagnoznı eşitken ediler. Bu siyrek rastkelgen genetik hastalıq birinci tip arqa adaleleriniñ artrofiyasıdır. Şest mesyatsov vot eto. Bala altı aylı olğanda bir diagnoznı eşittik. Er yerlerge muracaat etip başladıq. Mına bir ariza yazdıq, bizge Risdiplam bermeleri içün. Bu Spinraza kibi ilâc. Bu yardım etken terapiya, onı bekleymiz. Diger ilâc da bar, bu dünyada eñ paalı ilâcdır. Ölüm ketirgen hastalıqnı tolusınen toqtatmaq içün bir sançı yeterli, amma onıñ fiyatı 150 million rubledir. Onı balağa eki yaş tolmazdan evel yapmaq kerek. Şimdi Damir sekiz aylıq. Vaziyet ne qadar ağır olsa bile, ruhtan tüşmek iç te mümkün degil. Bala tüzülmesi içün ciddiy maliyeviy yardım kerek. Damir ise sabır etip bekley, anası oña gimnastika etkende atta külümsirey. Damirçikniñ elçiklerini sıpaymız, bunı pek begene. Areket etmek, bu yaşamaq demektir. Hastalıq sabiyge areket etmege imkân qaldırmay, soñra ise nefes almağa küç ola bile. Нам выделили аппараты, фонд. Bizge fondlar apparatlar ayırdılar, vaqtınca qullanmaq içün, mına temizleymiz, tükürçik aqcigerlerge yetip barmasın dep, çünki bala özü öksürip çıqarıp olamay. Şuhrat ve Yuliya Dadajanovlar kiçkene oğlançıqlarınıñ ömüri oğrunda bar küçnen küreşeler. Şimdilik beraberlikte tırışıp, 495 biñ ruble toplap oldılar. Bu yeterli degil, olar biz yardım qolumıznı uzatacağımıznı bekleyler. Balanıñ ana-babasınıñ rekvizitlerini siz ekranlarıñızda köresiz. Beraberlikte biz atta mücize yarata bilemiz. Ayşe Şulakova, Güzel Mambetova, Maksim Golubev, Millet içün, Qarasuvbazar rayonı. Birinci kere Aqmescitte dört mezun informatika feninden YGE imtianlarında 100 ball topladılar. Umumen Qırım paytahtında altı fen boyunca böyle eñ yüksek neticege 14 mektep talebesi irişti. Öz alâ bilgilerini köstergenlerden biri Ervin Mavlütov. Tek bu oğlan eki fen boyunca imtianlarını 100 ballğa tapşırdı. Medalni qazanğan yaşnen Sabina Diniyeva subetleşti. Mına meni tünevin altın medalnen ve qızıl attestatnen mukâfatladılar. Aqmescitte yaşağan Ervin Mavlütov böyle neticelerge yengilliknen irişti. O, balalıqtan alâcı, doğru ilimlernen oğraşa. Bu sene informatika ve profil matematikanı 100 ballğa tapşırdı. Russkiy tilinden yaqın 90 ball topladı. Matematika ceetten iç te eyecanlanmadım. Men vazifelerni pek tez çezdim. Esas ağırlıq blanklarnı toldurmaqta. Informatika boyunca da er şey tez keçti. YGE imtianlarına Pokrovskiy adına Aqmescitniñ onuncı sanlı mektebiniñ mezunı temelden azırlandı. Ervin Mavlütov er vaqıt ve er işke bar küçünen yanaşa. Bu yerde olimpiadalar içün menim mukâfatlarım, konkurs işlerimniñ qorçalanuvı. Bu soñki dört yıl devamında, bu vaqıt munitsipal, regional, bütün Rusiye basamaqlarda mukâfatlarım müimce. Tamam olimpiadalarda iştirak etüv imtianlarda eyecanı yeñmege yardım etti. Mektepte, evde boş vaqıt tapqanda, Ervin derslernen oğraşa edi. Ocalar aytqanlarına köre, onıñ bir de bir vazife çezilüvine yanaşuvı er vaqıt ayırıla edi. Menim fikirimce, maqsatkârlar ve temelli bilgileri olması böyle alâ neticelerge ketire. Ervin bizde em emeksever, em de istidatlı. Ervin şahsiy plan boyunca çalıştı, bu oña inkişaf etmek içün qoşma vaqıt berdi. Öz yaşayışını yigit sevimli işinen, programmirovaniye ile bağlamağa niyetlene. Qaysı universitette oquycağını daa seçmedi. Cedvelde Qırımdan ğayrı, Moskva ve Sankt-Peterburg şeerleriniñ aliy oquv yurtları. Elbet, qol tutamız, er şeyni yapa bilersiz, deymiz. Çoqça vaqıt bermege çalıştırmağa tırışamız. Vaqıtında yuqlamağa yollayım, çünki raatlanmaq ta kerek. Ervin Mavlütov birden eki fen boyunca 100 ball elde etken yekâne aqmescitli talebedir. Evelleri Aqmescitte informatika feninden bir kimse 100 ball toplamağan edi. Böyle al birinci kere yüz berdi. Endi birden dört talebe eñ yüksek neticege iriştiler. Şeerde umumtasil mektepler bazasında on bir noqta çalıştı, balalar altı fen boyunca 100 ball elde ettiler. Olardan dörtü edebiyat feninden, dörtü informatika, üçü rus tilinden. Birer bala profil matematika ve tarih fenlerinden. Daa bir mektepli himiya feninden 100 ball topladı. Umumen Qırım paytahtında eñ yüksek neticege on dört mezun iriştiler. Sabina Diniyeva, Vitaliy Golubev, Millet içün. Qırımdan Şimaliy Osetiyağa, Alaniyağa 200-den ziyade qırımlı yaş Vladikavkazğa hızmet etmege yollanıldı. Baarlik askerlikke çağıruv ayrı şaraitte keçe, çünki pandemiya devam ete. Arbiy qısımda episi hadimler aşılamadan keçtiler. Bu mevzunı Güzel Mambetova devam ete. Arbiy nefes orkestri Rusiye gimnini icra ete. 200-den ziyade çağırılğan yaş bugün asker olacaqlar. Yigitler añlaylar, ordu bu kerekli basamaq. Bir yıllıq hızmet kardinal deñişmeler deviridir ve Qırım sakini İgor Palinka olarğa azır. Men Rusiye Federatsiyasında hızmet etmege azırım. Menim fikirimce, bu memleketimizde yaşağan er kişiniñ boyun borcudır. Ordu yaşlarğa kerekli çizgilerni elde etmege yardım köstere. Bu cesürlik, ğalebe qazanmaq istegi. Arbiy poligonlar oldı, tizilip marş ettik, bizge bunı ögrettiler. Ve şunıñ içün men şimdi buña azırım. Elbette, bu yigitlerniñ ana-babaları eyecanlana. Bir afta evelsi birinci balam askerlikten qayttı. Bugün ekincisini ozğaram. Oña muvafaqiyet tileyim. Beklemek pek qıyın şeydir. Askerlikke çağıruv endi üçünci kere ayrı şaraitte keçe, çünki pandemiya devam ete. Arbiy qısımlarda hadimler aşılar yaptılar, episi çareler baqıla. Askerlikke çağırılğan yaşlar içün telüke yoq. Yerli organlar seviyesinde de çareler baqıla. Bundan da ğayrı, er şeyni Mudafaa nazirligi nezaret ete. Kontrol eki basamaqta keçe, rayonda testler yapıla. Hızmet yerine yetip kelgen soñ, olar eki afta karantinde oturacaqlar ve soñ aşılama yapılacaq. Tantanalı qısımdan soñ askerlikke çağırılğan yaşlar arbiy aerodromğa çıqtılar. Endi olar arbiy uçaqqa oturıp, qıtağa Vladikavkazğa uçacaqlar. Askerlikke çağırıluvnı iyülniñ ortalarında yekünlemege planlaştıralar. Yaşlar çeşit yerlerde, çeşit bölüklerde hızmet etecekler. Olar er biri öz yolunı añlı şekilde seçti. Vatannı qorçalamaq zenaatı öz aktualligini coymadı. Güzel Mambetova ve Akim Bekirov, Millet içün. Vaqıt bizni seçti. Veteranlar kününe bağışlanğan böyle serlevalı arbiy vatanperverlik yırlar festivali Qırımda ananeviy tedbirge çevirildi. Paraşütlarnen sekirüvler, artistlerniñ parlaq çıqışları ve sabıq safdaşlarnıñ körüşüvleri. Olar memleketimizniñ regionlarından Qapıshor köyünde toplandılar. Festivalniñ eñ parlaq daqqaları aqta Lilâ İslâmova. Vremya vıbralo nas, yani Vaqıt bizni seçti adlı arbiy vatanperver yırlar festivalinde iştirak etmek içün balalar, ösmürler ve büyükler toplandı. Sudaq yanında yerleşken Hapıshor köyünde cenkâver areketler iştirakçileriniñ toplaşuvı keçe. Nail Balkunin alâ da hızmette, o, moto atuv brigadasınıñ komandiri ola. Biz internet vastasınen er kesni çağırdıq. Birinci böyle festivalni biz Orenburg şeerinde teşkil ettik, soñ Çelâbinsk, Omsk ve endi Qırımda keçirile. Şiirler, nesir eserler ve canlı muzıka, Vatan aqqında, elâk olğan arqadaşlar ve, elbette, ğalebe aqqında yırlar yañğıray. İştirakçiler ve seyirciler duyğularını saqlamaylar. Közyaşlar aqa. Pek tesirli festival, unutılmaz tedbir. Olğan şeylerni episini hatırlayım, tap yüregim sıqıla. Kontsert programmasından ğayrı teşkilâtçılar parlaq şou azırladılar, arbiyciler paraşütlarnen sekireler. Bayramğa memleketniñ çeşit regionlarından eki biñden ziyade veteran yetip keldi. Olar hatırlavları, teessüratları ve duyğularınen paylaşalar. Mında eski dostlar körüşe ve yañı tanışuvlar ola. İştirakçilerni Rusiye Federatsiya Devlet Dumasınıñ mebusı Mihail Şeremet teşekkürnameler ve fahriy yarlıqlarnen taqdirley. Episi sanitar normaları Rospotrebnadzor talaplarğa uyğun. Arbiy vatanperver yırnıñ Vremya vıbralo nas adlı festivali Qırımda atta beşinci kere keçirile. Kelecek yılda teşkilciler bu bayramnı daa büyükçe ve parlaqça keçirilmek planlaştıralar. Rospotrebnadzor idaresiniñ epsi sanitar normaları riayet etile. Arbiy vatanperver yırlar festivali Qırımda beşinci kere keçirile. Kelecek sene teşkilâtçılar bu bayramnı daa ziyade miqyaslı ve parlaq şekilde keçirmege niyetleneler. Liliya İslâmova, Alim Seydaliyev, Millet içün, Sudaq. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.